สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-oˬ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ, choˬ paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a, ngaˬ geh k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ yaꞈ puiˉ haˉ. Mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a, ceˇ maˬ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ yaꞈ puiˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share awˬ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ le. Awˬ viˉ ma na tehˉ awˬ Saˍraˇ kaꞈ le, awˬ viˉ paˍ caˍ mvuh kaꞈ aˉ lo comment na laˇ awˬ lawn mehˍ le YouTube hpawˇ. Shehˆ chi ngaˇ g'aˇ gaˬ leh laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ hkawꞈ g'aˇ piˇ a laˇ awˬ lawn liꞈ kaꞈ le, awˬ comment bvuhꞈ taˆ laˇ lawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ taˆ la chehˇ awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, naˉ le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share awˬ a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ a ciˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ. Teˇ hpaˍ law k'o ca maˇ mawˬ ceˇ. Facebook chi yawˇ aꞈ yuˬ faˉ laˇ ve law k'oˆ laˇ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ le hk'aˬ hk'e kaꞈ te puiˉ ve law mehˍ Facebook chi kaꞈ. Chaw te tuˬ ve maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te a laˇ law k'oˆ ma. Teˇ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la awˬ lawn le Facebook hpawˇ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ loꞈ la leh awˬ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ comment teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ g'a ga feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ k'oˆ e teˇ chehˇ naˉ le, nyiˇ g'aˇ k'oˆ e nyiˇ chehˇ le awˬ chaw pa htaꞈ a ciˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, yonˍ ve hk'aw na yuˬ leh kanˉ te ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ tuˬ yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Liꞈ hkawˇ na heˍ mehˍ le teˇ hkui-aw. Suh meuˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le suh meuˇ hpawˇ. suh teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ chawˇ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ chi g'aˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve ceˇ mehˍ. Daꞈ ve awˬ chawˇ heuˆ gaˇ ve law k'o, neˇ hui awˬ to htawˇ shu awˬ pon daꞈ ve awˬ chawˇ awˉ lawˉ hpehꞈ piˇ ceˇ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ hui htaˇ nyi ve k'o, awˬ ceuˬ cawˬ peuˬ leh shiˍ tawˆ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ to htaꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ, awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ mawˬ. Awˬ suhˍ maˇ cawˬ ve iˉ kaˆ htaˇ nyi htawˇ, awˬ chawˇ teˇ piˇ paˍ cawˬ sheˍ ve k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ, awˬ chawˇ te la tuˬ htaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ maˇ cawˬ ve iˉ kaˆ htaˇ nyi htawˇ, awˬ chawˇ teˇ piˇ paˍ cawˬ sheˍ ve k'o, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ piˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ chawˇ loˍ ve mehˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hk'e le ve chaw lehˬ, awˬ chawˇ te laˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ. Eˬ le, peuˬ sheˍ-oˬ naˉ. Teˇ pawˆ lehˬ peuˬ sheˍ-oˬ le. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui, teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaꞈ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ 239 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Awˬ bon jaˇ. กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Taˆ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaꞈ awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ viˉ ma รัชนีกร kaꞈ le, ตะวัน จับภู kaꞈ, ไซไซ kaꞈ le, awˬ viˉ paˍ Caˬ Heh kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Taˆ la leh kaꞈ g'a ga comment laˇ ve le, liꞈ g'a ga bvuhꞈ taˆ laˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ le Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 494 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ te leh le, suhˉ viˆ mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ le, leh awˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha leh awˬ haꞈ lu diˬ ve mehˆ hpfuhˇ awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui awˬ chawˇ te leh awˬ teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw chi ma ma g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le yaꞈ puiˉ aˉ chaw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ ma, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ a laˬ hk'e 5 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ g'awˬ laˬ ve chaw chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ puiˇ mawˬ heꞈ mehˍ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw yaꞈ sheh htaˇ awˬ 5 naˍ riˍ hpaˆ 6 naˍ riˍ htaˇ awˬ laˬ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ sehˆ sehˆ k'awꞈ te laˬ ve a loˉ chi hk'e zuhꞈ mehˍ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ sehˆ sehˆ te laˬ ve zuhꞈ mehˍ jaˇ. A loˉ aˉ meh aˉ kaꞈ zuhꞈ mehˍ jaˇ le, zuhꞈ mehˍ jaˇ. A loˉ zuhꞈ muiˉ k'a ve naˍ riˍ awˬ yanˇ k'o yuˬ tiˍ a gaˇ ve ceh maˇ heˆ. Zuhꞈ maˇ bvuhˆ k'oˆ ma, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ meh maˇ maw hk'e le k'ai. Oˇ hk'e aˉ k'ai leh a, zuhꞈ hk'e jaˇ ve chaw k'oˆ le. Laˇ huˍ k'o zuhꞈ hk'e jaˇ ve chaw k'oˆ ve mehˍ le. Facebook fan page hpawˇ 569 g'aˇ loꞈ la chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube hpawˇ 281 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Eˬ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ le. Suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ feu laˇ kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ leuˉ leh kaꞈ, Choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve sa taˇ feu laˇ ve law k'o, sa leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ heˉ mehˍ. Le Laˇ hu maˇ k'oˆ star ภูมิสิทธิ์ le ngaˬ piˇ kaꞈ gaˬ la awˬ lawn le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve kaꞈ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le Laˇ hu kaꞈ ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, Ri Ri kaꞈ le, aˬ ma yehˉ leh kaꞈ tuˉ awˬ ha yehˉ feu taˇ laˇ law le awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ saˍ laꞈ caˉ ve saˍ laꞈ, uˉ caˇ hawˆ ve caˇ ve mehˍ a law mehˍ oˇ hk'e kaꞈ teˇ haˉ haˉ k'o, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve awˬ ti law k'o, awˬ bon te leh le te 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 a ciˉ feu taˇ laˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve sehˆ sehˆ neˬ le, a loˬ maˇ nawˇ maˇ hteh hpehꞈ awˬ lawn. Sehˆ sehˆ a ciˉ bvuhꞈ taˇ laˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ k'o. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ ve Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ cawˬ maˇ mehˍ, g'a zeꞈ heꞈ mehˍ. Sa taˇ hpeuꞈ teh maˇ peuˬ heꞈ leh, awˬ kaˍ awˬ nyi naꞈ uˉ te k'ai chehˇ ve mehˍ le, taˇ diˇ laˇ heꞈ mehˍ. Sa taˇ hpeuꞈ teh maˇ peuˬ heꞈ leh. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ok, taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ g'a awˬ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh loꞈ la leh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo leh, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˬ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ, yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ awˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi, yaꞈ nyi lehˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo 11 nyi le nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ law hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ le ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpawnˬ na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. leh awˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ nyi taˍ leh suhˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 11 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ a ve law mehˍ. Maˇ awˬ ve lehˬ le 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo beh hoˆ zaˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 14 nyi taˍ leh le 19 nyi hk'a gaˬ gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ meuˆ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh ภาคอีสาน hpawˇ leh awˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la leh laˬ maˇ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ laˬ hk'e sehˆ mehˆ hk'e taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Haw loꞈ k'oˍ ehˉ huiˉ sha hpawˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ taˇ tawˆ heꞈ ceˇ le iˉ kaˆ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ heh ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, 14 nyi awˬ hk'aw lo taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ maˇ jaˇ ve law k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htu ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ ceˇ. Leh yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40% taˍ leh 60% law mehˍ. 14 nyi taˍ leh 17 nyi law k'o, 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Le hk'e te leh, ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a shuˍ law le kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ law mehˍ le hk'a shuˍ law. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ hk'a shuˍ law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law le hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 60% taˍ leh 80% ceˇ mehˍ. Laiˉ hpawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ te leh suhˉ teˇ suhˉ 19 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ heˆ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Yaꞈ nyi mvuhˇ nyi maˇ heˆ, yaꞈ nyi faˆ nyi laˇ-oˬ yoˬ leh, vaꞈ nyi faˆ nyi yoˬ leh, a loˉ maˇ nawˬ lehˉ miˬ. Yaꞈ nyi nyuˇ nyi maˇ heˆ ceˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, yaꞈ nyi faˆ nyi ceˇ mehˍ le. Awˬ hkeh le faˆ nyi ceˇ le, yaꞈ nyi 11 nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ baˉ te kuiˬ-a leh maˇ nawˬ lehˉ mehˍ le, yaꞈ nyi faˆ nyi ceˇ mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ hpiˆ k'o yaꞈ ve venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ faˆ peh jaˇ leuˉ jaˇ law k'o maˬ le, laiˉ kaꞈ law k'o, aˬ miˍ g'a baˬ ve ceˇ taˇ hkuiˇ law k'o, naˆ tsuhˇ kaꞈ g'a teh ve ceˇ, maˇ shaw law k'o kaꞈ maˇ g'a caˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Heh caˍ ti-a ve le, ti mi caˍ ti-a ve, sa maˉ ti-a ve kaꞈ faˆ tawˆ peuˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'awꞈ paˇ-oˬ, faˆ g'a hkehˍ daꞈ tuˬ law mehˍ le. Maˇ nyi haꞈ shaˉ g'a ve law k'o faˆ caˇ peu-eˬ la tuˬ law mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ sa maˉ miˬ te-a ve le, caˍ ti-a ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ caˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw yaˇ hpu g'a tuˬ awˬ pon te-a ve kaꞈ faˆ chaꞈ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui tiˉ tawˆ baˬ peuˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh le, chi teˇ hkui mehˍ laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a chehˇ le. Teˇ pawˆ lehˬ laiˉ yaˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ g'a shaˉ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve yoˬ le. Laiˉ yaˇ suhˍ meh la-oˬ law. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo laiˉ yaˇ suhˍ daꞈ jaˇ ve awˬ suhˍ uiˍ ve teˇ moˍ law k'o, 1 kiˉ lo ve 33 baꞈ awˬ hk'aw lo piˇ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ ma g'a le, le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, aˉ paw suhˍ law k'o kaꞈ teˇ kawˆ ve, teˇ kiˉ lo ve a k'o law le, teˇ kiˉ lo ve k'awˇ baꞈ g'a ve ceˇ pa htoˇ le. G'a daꞈ jaˇ law le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ iˉ shiˍ maˍ shiˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ awˬ hpfuhˇ daꞈ law mehˍ. Iˉ shiˍ miˬ te a ve muiˬ caˇ paˍ awˬ pon toˉ k'o hpu g'a daꞈ a le, yaꞈ hk'aˇ vuiˬ caˇ paˍ awˬ pon law k'o hehˉ tehꞈ jaˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw. Awˬ viˉ paˍ Sawˉ moˍ e k'oˆ leh le, kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ chi teˇ tcuhˉ mvuhˇ yeˬ laˬ hk'e jaˇ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ mehˍ kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ. Chi teˇ suhˉ te leh suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ maˇ heˆ law le, kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve, mawˇ awˬ พัทยา hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ leh kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw tiꞈ kuiˬ a ve ceˇ le, kaˇ bon nehˉ teˇ hpaˍ k'o luˬ e ve yoˬ le, iˉ kaˆ hk'aw tiꞈ kuiˬ k'o maˇ maˇ mvuh te k'o naˉ. Hk'e k'o chi teˇ tcuhˉ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o faˆ chaꞈ kaꞈ peh, faˆ chaꞈ chaw le maˇ daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ le. Hk'e te leh faˆ tcuhˉ a naˍ kaꞈ chaw yaˇ geh awˬ pehˉ laˬ ve, faˆ tcuhˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hkui pehˍ duiˉ suh naˍ ve ceˇ k'oˆ maˬ le, kaˆ naˍ htiˆ naˍ hkui pehˍ duiˉ g'aˇ hteꞈ suh naˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh faˆ tcuhˉ a naˍ hpehꞈ ve chi kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ ve hk'aˇ suh teˇ nyi haꞈ shaˉ g'a ve ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ hk'aw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ le faˆ tcuhˉ maˇ g'a piˇ tuˬ hk'a dehꞈ hoˆ beh caˆ le hk'a dehꞈ gu caˆ. Mvuhˇ hkuˇ hkehˇ kaꞈ keu caˇ te k'o le, yehˬ miˉ hoˆ a ve teˇ hpaˍ biˬ doˍ maˇ cawˬ ve law k'o naˉ le, ngaˬ hui hkehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ chaˇ leh keu caˆ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ biˬ doˍ hk'aw kaꞈ faˆ chehˇ la ve le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chaw mvuhˇ yeˬ nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ te laˇ k'o faˆ kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'o, peuˬ le taˆ li kawꞈ te awˬ teˇ hpaw chehˇ la ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˉ k'aꞈ aˉ tcuhˉ yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh nyi haꞈ shaˉ chehˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui kaꞈ chaw meh hehˆ puiˉ hk'aw loꞈ e leh mehˇ ve ceˇ k'oˆ maˬ le, laiˉ nyi gaˬ ve ceˇ mehˇ ve le, suhˍ nyi gaˬ-oˬ k'oˆ law le, g'aꞈ hpfuhˆ ve g'awˬ hpfuhˆ leh mehˇ ve suhˍ nyi gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi gaˬ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ hehˆ puiˉ hk'aw juˇ tawˆ la law ceˇ k'oˆ maˬ, hpu, hehˆ puiˉ hk'aw hpu sawˍ iˉ daꞈ-oˬ k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ ceˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hehˆ puiˉ hk'aw loꞈ e leh k'awꞈ la kuiˬ ca maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e kaꞈ maˇ suh law mehˍ, chaw meh suhˍ nyi gaˬ kaꞈ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ tiˉ hehˆ puiˉ hehˆ hk'aw lo vaˇ tu awˉ caˇ e ve maˇ k'oˆ, mvuhˬ g'awˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ law k'o taˇ k'ai mehˍ le. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o k'awꞈ la kuiˬ ca maˇ g'a la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hehˆ puiˉ hehˆ hk'aw lo mawˇ hpfuhˆ caˇ e ve law k'o naˉ le teˇ g'aˇ tiˉ taˇ k'ai mehˍ le. Awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ jeˬ k'ai le. Teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ puiˉ law k'o, ga daꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e te leh neˇ hui maˇ k'ai jaw kuiˬ awˬ ti hehˆ puiˉ hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ taˇ k'ai mehˍ le. Kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Hehˆ puiˉ hk'aw kaꞈ leh lonˉ le vuiˬ leh lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ ve law ceˇ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca caˇ g'aꞈ caˇ e ve kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ ceˇ k'oˆ maˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le โรงงานก๊าซ โรงงานก๊าซ ceˇ k'oˆ maˬ le, แก๊สโรงงาน oˇ hk'e ve naˉ le mvuhˇ awˬ le จังหวัดสุพรรณบุรี hpawˇ le yaꞈ sheh htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ ngaˇ naˍ liꞈ htaˇ ceˇ k'oˆ maˬ, โรงงานก๊าซ chi ve awˬ hk'aw lo le aˬ miˍ lonˉ poˆ a laˇ ve ceˇ. Po htoˇ จังหวัดสุพรรณบุรี teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ maˬ. Hk'e te leh awˬ poˆ a laˇ leh le mawˇ teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ htaꞈ shawˍ ve law k'o, a laˬ hk'e 10 laˬ hpfuhˇ ceˇ le. Mawˇ shu k'ai a ve naˉ le kaˇ hkawꞈ hkeh aˬ miˍ toꞈ baˬ e ve ceˇ, โรงงาน awˬ hk'aw lo deh a ve naˉ. Hk'e te leh chaw kaꞈ le aˬ miˍ โรงงาน hk'aw ก๊าซ poˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ tsuhˆ ve naˉ, chaw kaꞈ naˍ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ keu a ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw suh ve toˉ k'o maˇ k'oˆ mawˬ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ เจ้าหน้าที่ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ loꞈ e leh awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ตรวจสอบ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ aˬ miˍ tsuhˆ ve ceˇ. 5 naˍ liꞈ hk'e htaˇ chaw le awˬ bon daꞈ ve yoˬ. Maˇ te le k'oˆ k'o, 5 naˍ liꞈ hk'e htaˇ chaw kanˉ hpehˇ awˬ ve awˬ yanˇ naˉ le, maˇ heˆ k'o chaw kanˉ te chehˇ htaˇ ca hpehꞈ la k'o chaw laiˉ g'aˇ naˍ kaꞈ naˍ leh suh kaꞈ suh la ve le. Awˬ lawn k'o, ก๊าซ aˬ miˍ suhˍ lonˉ hk'e le te poˆ a laˇ ve ceˇ k'oˆ maˬ, โรงงาน le mvuhˇ awˬ จังหวัดสุพรรณบุรี hpawˇ naˉ le อำเภอเดิมนา เดิมบางนางบวช k'oˆ ve ceˇ, อำเภอ kaꞈ a kaˇ jaw le, จังหวัดสุพรรณบุรี hpawˇ ve โรงงานก๊าซ ceˇ k'oˆ ma poˆ toꞈ a laˇ ve ceˇ le. 5 naˍ riˍ hk'e htaˇ chaw teˇ g'aˇ tuˉ k'o aˬ miˍ tsuhˆ leh naˆ tsuhˇ yawˬ loꞈ yoˬ ceˇ le maˇ suhˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, kaˇ teˇ hpaˍ mawˇ teˇ hpaˍ teh a ve luˬ ve seˆ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ suhˍ a laˇ k'o, aˬ laˬ hk'e 10 laˬ toˆ ve law ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ meh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ k'o le maˇ mawˬ maˇ mawˬ law k'o โรงงาน hk'aw aˬ miˍ poˆ toꞈ ve k'oˆ leh, laiˉ pawˆ ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ ve yoˬ mehˍ le. Chaw kaꞈ suh ve le. Aˬ suhˉ htaˇ haw jaˇ htaˇ law k'o, g'oꞈ tehꞈ te kuiˬ พลุ te kuiˬ naˉ le g'oꞈ tehꞈ tuˉ tuˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ te kuiˬ โรงงาน poˆ toꞈ ve k'oˆ le ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ, mvuhˇ shaˉ kaˇ hpehˇ hpawˇ kaꞈ chaw shaˉ sai hpawˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Peuˬ laˇ ve cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o, โรงงาน chi teˇ hpaˍ kaꞈ le maˇ taˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve naˉ le hk'e te leh g'a nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve g'a faˍ ve le. Yehˇ tuˬ ve mawˇ yehˇ hkui teˇ yanˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi g'a faˍ yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ tcuhˉ cehˇ ve sa taˇ le yaꞈ sheh htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ hk'e htaˇ ceˇ le mvuhˇ awˬ จังหวัดสุพรรณบุรี hpawˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ hpu shi ca haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ meh hpu dawˆ yuˬ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma a loˬ le. Hpu shi haꞈ g'awˇ jaˇ laˇ leh le haꞈ ve g'awˇ ve te laˇ k'o chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ peh jaˇ k'oˆ ve law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˆ mehˍ le mawꞈ htawˍ kaˇ hk'awˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve law ceˇ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma le, ceˇ maˬ viˉ hk'aw teˇ hkui k'o e, mawꞈ htawˍ teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ hk'awˇ leh baˬ leh teˇ kaꞈ k'awꞈ hk'awˇ g'a k'o teˇ hkeh k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve, oˇ hk'e te ve law ceˇ. Taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ le ceˇ maˬ la hpu awˬ le, yaꞈ hk'aˇ aˉ nyi htaˇ taˍ nyuˬ yuˬ g'a awˬ mehˍ le. Awˬ shu mawꞈ htawˍ hk'awˇ toˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ yuˬ g'a oˬ le. Taˍ nyuˬ kaꞈ cheuˬ jaˇ, chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ mawꞈ htawˍ teˇ hpaˍ deh aˉ ve law k'o kaꞈ le, sawˉ laꞈ sheh hk'a dehꞈ k'awꞈ aˉ le, sawˉ laꞈ sheh hk'a dehꞈ k'awꞈ aˉ le. Hk'e te leh sawˉ taˇ tcuhˉ kuiˬ aˉ piˇ le, nawˬ sawˉ tcuhˉ kuiˬ aˉ piˇ ve law k'o le, chaw hk'awˇ awˬ pon sha jaˇ le. Chaw hk'awˇ chi beuꞈ ve chaw hk'awˇ chi cheuˬ jaˇ mehˍ. Nawˬ sawˉ laꞈ sheh maˇ tiˇ aˉ piˇ kaꞈ, yawˇ hui nawˬ mawˇ hk'awˇ g'a ve k'oˆ ma le, กุญแจผี k'oˆ ve naˉ le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ te leh nawˬ ve mawꞈ htawˍ juˆ keu leh hpaw g'a ve law k'oˆ ma le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, cawˬ taˍ ve mawꞈ htawˍ kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ deh peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, hk'a dehꞈ k'awꞈ aˉ le, k'awꞈ piˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ aˉ le. Hk'e te leh sawˉ laꞈ sheh kaꞈ le hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ la mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o luˬ puiˉ jaˇ k'oˆ ve le, mawꞈ htawˍ kaˇ sawˉ kaꞈ hk'e te tcuhˉ teh aˉ piˇ ve le. Chaw hk'awˇ awˬ pon hk'awˇ sha suh yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yehˇ chehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ mawꞈ htawˍ kaˇ chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ le chi beuꞈ chaw aˬ laˬ hk'e te sehˉ ve teˇ hkuˇ hpaˆ law mehˍ. Mawꞈ htawˍ teˇ hkeh kaꞈ ngaˇ hkawꞈ meuˍ suhˍ meuˍ k'oˆ law mehˍ le. A tcuhˉ daꞈ lehˬ ve law k'o, ke awˬ toˆ teˇ hpaˍ law k'o ngaˇ meuˍ awˬ hk'oˆ tiˉ law mehˍ le. Mawꞈ htawˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ htawˍ kaˇ deh aˉ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ taꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw hk'awˇ peh jaˇ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi a nyi sheˍ le suhˍ saiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw hk'awˇ dawˆ ve le. Chaw aꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ heˍ ve k'oˆ ve Grab g'aꞈ caˇ paˍ le chaw kaˇ g'awˬ caˇ ve aꞈ chaw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ ve hk'e te leh, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ chaw le yawˇ oˇ shu aꞈ Grab g'aꞈ caˇ paˍ le kaˇ g'aꞈ caˇ paˍ dawˆ pehˍ paˍ awˬ pa awˬ e le awˬ pa awˬ e chaw laˬ leh, awˬ pa awˬ e Grab g'aꞈ caˇ paˍ suh ve geh awˬ ca lawˬ hkawˇ la ve ceˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ meh tehˇ a. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpaˍ shaˍ cawˬ ve hk'a suhˍ naˉ le, kaˇ g'aꞈ caˇ paˍ chaw hk'awˇ dawˆ pehˍ aˉ piˇ ve le chi teˇ hkui awˬ liˇ cawˬ ve hk'a suhˍ te k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh ca lawˬ hkawˇ la ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ yanˇ te hpiˆ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ a ve hk'a suhˍ g'aꞈ te k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ pa awˬ e kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ kaꞈ a loˬ le chaw kaꞈ dawˆ pehˍ g'a ve a loˬ nyi ma tuˉ k'o le nyi ma uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ca k'oˆ a laˇ k'o le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chaw yaˇ kaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve kaꞈ, nyi ma maˇ cawˬ law k'oˆ ma le. Beuꞈ a laˇ k'o nyi ma haw a laˇ k'o teˇ hkui teˇ maˇ nawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ chaw jeˬ cha ve htaꞈ pa taw le jeˬ te shehˍ a dawˇ leh, chaw hk'awˇ te ve ceˇ le. Hk'e te k'o chaw kaꞈ teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ ve naˉ, kaˇ g'aꞈ caˇ paˍ htaꞈ kaꞈ le hk'e te leh, yawˇ hpaw e te a ve yaꞈ hk'aˇ hpaw maˇ gaˬ taˇ le taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui shiˍ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui shiˍ caˆ suh laꞈ piˍ baˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ nyi teˇ k'o daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Chaw hk'aw pehˬ ve htaꞈ pa taw le, teˇ yanˇ law k'o hpu shi ca haˍ ve htaꞈ pa taw, haˍ ve g'awˇ ve jeˬ cha ve le. Chi beuꞈ nyi haˉ chaw jeˬ cha maˇ jaˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o shu heˍ lehꞈ heˍ caˇ piˇ leh, hpu maˇ cawˬ kaꞈ ca taˇ tsuhˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ law k'o awˬ piˇ maˇ g'a caˇ ve ceh tiˉ taˇ k'oˆ le, awˬ g'uiˬ kaꞈ maˇ g'a dawˬ kaꞈ mui a leh jeˬ g'a shehˍ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ shu heˍ lehꞈ heˍ caˇ k'ai piˇ leh jeˬ cha ve le. Laiˉ g'aˇ shu heˍ lehꞈ heˍ caˇ k'ai piˇ ve htaꞈ pa taw, hpu shuˉ k'ai peuˬ ve, yehˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ shuˉ k'ai peuˬ ve kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, hpu shi ca haˍ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ kaꞈ heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ kaꞈ laiˉ hk'aˇ laiˉ yaꞈ te leh, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ heˍ caˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, heˍ caˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ cawˬ laˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Chi teˇ hkui law k'o le, สำนักงาน ปปง awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ lawn sha taˇ piˇ laˇ chehˇ aw. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le แก๊ง call center heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ heˍ lehꞈ heˍ caˇ k'ai laˇ leh hpu shuˉ e ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ meh keu laꞈ k'oˆ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ peuˬ laˇ htaˇ shu heˍ lehꞈ heˍ caˇ laˇ ve laꞈ htaꞈ teˇ hpaˍ le taˍ nyuꞈ geh awˬ แจ้งความ ve laꞈ htaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a yuˬ leh g'a te ve naˉ le. Hk'e te leh, nawˬ leh heˍ lehꞈ heˍ caˇ ve shuˉ a ve tehꞈ k'oˆ leh shu hk'a dehꞈ chaꞈ g'a ve law k'o le, สำนักงาน ปปง hpawˇ le nawˬ hui htaꞈ hpu pehˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui hpu te leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ k'awˇ laˇ k'o le awˬ meunˍ laˬ hk'e yuˬ g'a ve ceˇ le. แก๊ง call center ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ heˍ lehꞈ heˍ caˇ k'ai a ve naˉ le taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi teˇ hkui leh nawˬ hui naˉ le nawˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ geh awˬ le hpu shuˉ a ve le heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ nawˬ hui geh awˬ heˍ lehꞈ heˍ caˇ k'ai laˇ leh hpu shuˉ a ve teˇ hpaˍ chi hk'e g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui awˬ meh keu laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ hpaw a laˇ ve law mehˍ. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ law k'o le nawˬ hui teˇ pawˆ teˇ hteˇ สำนักงาน ปปง saˉ naˆ awˬ hk'aw lo laˬ leh awˬ meh ca keu laˇ ceˇ. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le ไปรษณีย์ hpawˇ te leh awˬ lawn feu hui laˇ hpehꞈ ve ceˇ. Shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le website hpawˇ สำนักงาน ปปง hpawˇ le oˇ hpawˇ loꞈ e leh le teˇ pawˆ teˇ nawˬ hui awˬ meh keu hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ k'oˆ ma awˬ pi awˬ hawehˍ ceˇ k'oˆ ma, aˬ miˍ le aˬ miˍ ไฟฟ้า maˇ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma yehˬ hk'aw le, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ maˇ keu leh aˬ miˍ ไฟฟ้า le สำนักงานการไฟฟ้า chi aˬ miˍ tawˆ baˬ laˇ law ceˇ k'oˆ ma, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ shu k'oˆ a ve awˬ nyi awˬ leuˉ nawˬ hui maˇ keu piˇ law k'o aˬ miˍ hpfuhˇ, aˬ miˍ yehˬ hk'aw neˉ hui yehˬ hk'aw laˬ chehˇ ve aˬ miˍ teˇ hpaˍ shu tawˆ baˬ laˇ ve mehˍ. Hk'e te leh a pi leh awˬ hawehˍ chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ le aˬ miˍ hpfuhˇ suhˍ ha baꞈ g'a piˇ cawˇ ve ceˇ k'oˆ ma le ha pi ma chi teˇ g'aˇ le. Hk'e te leh yawˇ hpfuhˇ maˇ cawˬ piˇ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ การไฟฟ้า chi yawˇ yehˬ hk'aw aˬ miˍ caˆ, aˬ miˍ tawˆ baˬ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh aˬ miˍ maˇ laˬ leh kawˆ faiˇ tuˉ, kawˆ faiˇ maˇ heˆ le aˬ ma k'oˆ le, ngaˇ chu shaˉ chu hk'awˇ taˍ tuˉ leh le aˬ miˍ baˬ leh, aˉ hk'aw awˬ chiˇ awˬ te caˇ mvuhꞈ hku tsuhˇ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh awˬ hawehˍ teˇ g'aˇ chaw shaˉ chu hk'awˇ taˍ tuˉ a leh ka baˇ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, shaˉ chu hk'awˇ taˍ chaw paiˍ leh yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ, yehˬ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ heˆ ve ceˇ le. Haꞈ k'aˉ caꞈ le, shaˉ chu hk'awˇ taˍ tuˉ a leh awˬ hawehˍ le shaˉ chu hk'awˇ taˍ tuˉ a leh ka baˇ te ve awˬ hk'aw lo shaˉ chu hk'awˇ taˍ chaw paiˍ leh yehˬ aˬ miˍ toꞈ k'ai ve ceˇ, teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ peuˬ ve ceˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ le chi ve kaꞈ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu ca maˇ g'a laˇ k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ piˇ maˇ g'a ve law k'o le, aˬ miˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ shu tawˆ baˬ laˇ ve mehˍ le. Hpehꞈ kuiˬ awˬ te lehˬ, moˉ จังหวัดแพร่ hpawˇ law mehˍ le, อำเภอสอง จังหวัดแพร่ hpawˇ ceˇ le. Yehˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ hawehˍ leh a pi, awˬ pi le shehˆ g'aˇ hk'e chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ piˇ tuˬ maˇ cawˬ leh awˬ shaˉ chu hk'awˇ taˍ tuˉ a leh ka baˇ te leh yehˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ laˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ pa taw moˉ จังหวัดแพร่ hpawˇ ve kaꞈ อำเภอสอง hpawˇ ve kaꞈ loꞈ e leh ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Ga piˇ g'a kuiˬ ga piˇ cawˇ ve hk'e le le nyi leh ga piˇ k'ai chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo le aˬ miˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le, neˉ hui yehˬ hk'aw chaw hk'awˇ 10 pawˆ taˆ leh mawˇ hk'awˇ kaꞈ, aˬ miˍ teˇ pawˆ toꞈ ve hk'e le maˇ haˍ ceˇ k'oˆ ma. Aˬ miˍ toꞈ ve k'oˆ ve chaw yehˬ hkuiˉ dawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ toꞈ baˬ k'ai peuˬ ve k'oˆ ma. Maˇ leuˉ awˬ mehˍ le teꞈ chiˉ maˇ leuˉ aˉ laˇ le toꞈ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ leh tcuhˍ hkuiˉ ceh tehꞈ aˉ laˇ ve le miˬguiˬ pui ceh tehꞈ aˉ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o, chaw hk'awˇ law k'o, mawˇ hk'awˇ k'ai kaꞈ le yehˬ tehꞈ aˉ laˇ heˆ le awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chi k'ai g'a ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ chi k'ai g'a ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo aˬ miˍ daˇ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ leh yehˇ mehˍ. Leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ cheuˬ jaˇ k'oˆ ma. Chi teˇ hkui bawˇ suhˍ hteˆ ve le miˬguiˬ hk'oˆ bawˇ suhˍ hteˆ daꞈ ve football Euro k'oˆ ve cawˬ ve k'oˆ ma. Le hk'e te leh teˇ hpaˍ law k'o bawˇ suhˍ hteˆ ve awˬ hk'aw lo hpu keu daꞈ maꞈ tehˬ te ve law ceˇ k'oˆ ma. Le yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yuˬ g'a ve ceˇ. Chi ve teˇ moˍ chaw le yawˇ hui เว็บพนัน k'oˆ maꞈ tehˬ te ve เว็บ le bawˇ suhˍ hteˆ ve awˬ hk'aw lo le maꞈ tehˬ te ve hpu keu daꞈ ve เว็บ hpaw ve law ceˇ. Le hk'e te leh awˬ hpu caw laˬ chehˇ ve nyi nyi ve chaw le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ awˇ ha laˬ hpfuhˇ caw loꞈ la law ceˇ. Chaw kaꞈ suhˍ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh mawˇ jeˬ kaꞈ hiˉ laˬ hpfuhˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Hpehꞈ kuiˬ awˬ ti kaꞈ le vuiˇ jaˇ ve awˬ ti kaꞈ maˇ heˆ law, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, shaˍ te k'o shaˍ le neˇ hui awˬ paˇ awˬ kui lo hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ law mehˍ. Le mvuhˇ awˬ จังหวัดปทุมธานี leh กรุงเทพ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma yuˬ g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui bawˇ suhˍ hteˆ ve nyi ve chi kaꞈ le กีฬา ha lehˬ ha k'a te leh nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ le hpu keu daꞈ ve chi kaꞈ maꞈ tehˬ te ve ceˇ, mvuhˇmiˬ ve hkawˇ hpiˆ kaꞈ yaꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh chi kaꞈ เว็บพนันออนไลน์ k'oˆ ve naˉ le online hpawˇ maꞈ tehˬ te tuˬ ve le hpu keu daꞈ ve bawˇ suhˍ hpu keu daꞈ ve teˇ hpaˍ chi hk'e hpaw leh te ve law ceˇ. Le hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Taˍ nyi yuˬ g'a ve law k'o lehˬ le nawˬ te leh g'a taˍ ve hpu kaꞈ hk'a peu-eˬ yeuˆ leh le nawˬ aꞈ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpehꞈ keu ve yoˬ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui bawˇ suhˍ hteˆ ve cawˬ ve naˉ le football Euro k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le bawˇ suhˍ nyi ve awˬ hk'aw lo le ha lehˬ ha k'a กีฬา teˇ hpaˍ te leh nyi mehˍ le. Bawˇ suhˍ nyi leh awˬ hpu keu daꞈ leh maꞈ tehˬ te ve te k'o awˬ lehˬ meuˇ lehˬ le maꞈ tehˬ te leh hpehꞈ sha paw sha ve co co taiˍ taiˍ ve maˇ cawˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui maꞈ tehˬ te ve htaꞈ pa taw le paˍ haˉ yuˬ loꞈ la hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ cawˬ ve law. Le teˇ hpaˍ law k'o shu aꞈ hiˍ caˇ ve, le hpu mehꞈ hpehˇ caˇ ve, hpu maˇ shehˍ ve jiˬ chaˇ ve kaꞈ jiˬ maˇ shehˍ ve k'oˆ leh le, a lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le awˬ meh bvuhˬ ve awˬ ha te caˇ paˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ le sa taˇ hpawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Le jiˬ k'oˆ ve chaw g'a shehˍ ve mehˍ. Le shu geh chaˇ ve law k'o g'a shehˍ ve, piˇ laˇ ve k'oˆ tuˉ k'o maˇ shehˍ tuˬ loˍ naˉ le piˇ laˇ leh chiˇ ve chaw peu daꞈ jaˇ mehˍ. Le hk'e k'o shu geh hpu chaˇ ve law k'o hk'a dehꞈ shehˍ piˇ le shu kaꞈ g'awˆ g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Le teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ te huiˍ ve le teˇ hpaˍ k'o mvuhˇ cha mvuhˇ yiˍ kaꞈ te leh kanˉ te leh kuiˬ tawˆ leh g'a ve kaꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o nawꞈ nehˆ yehˇ leh hkuiꞈ leh g'a ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Le hk'e k'o a shu kaꞈ hpu k'oˆ ve chaw le a yiˇ uiˍ ve htaꞈ pa taw le shu geh awˬ hpu chiˇ ve law k'o le hk'a dehꞈ k'awꞈ shehˍ piˇ le awˬ lawn k'o, nawˬ chiˇ htaˇ tawˇ mehˍ jaˇ ve hk'a shuˍ le k'awꞈ hk'awꞈ piˇ htaˇ kaꞈ tawˇ mehˍ lehˬ te leh hk'a dehꞈ hk'awꞈ piˇ le teˇ hpaˍ k'oˆ ve hpu chiˇ la htaˇ law k'o tawˇ mehˍ ve k'oˆ pehˇ g'uiˬ hk'e yoˬ ceˇ le. Teˇ pawˆ hpu ca k'awꞈ ca hk'awꞈ e k'oˆ po htawˇ diˇ keu laˇ ve hpuiˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ k'awꞈ hpuˇ ceˇ. A lo lo hk'e taˇ te le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ chaw maˇ cuˇ daꞈ-o k'oˆ leh tawˆ cheˇ daꞈ maˇ g'a le teˇ pawˆ maˇ cuˇ daꞈ kaꞈ teˇ pawˆ law k'o cuˇ kuiˬ g'a ga daꞈ kuiˬ tawˆ la puiˉ-a mehˍ. Le ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ ngaˬ nawˬ aꞈ maˇ cuˇ nawˬ aꞈ maˇ loˍ k'oˆ leh le chi hk'e ca k'oˆ peuˬ maˇ hpehꞈ. Le chaw yaˇ chaw chaw bon chaw maˇ mawˬ Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, hpehꞈ sha ve kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ ve hk'a shuˍ le haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ ceˇ. Le chaw bon chaw aˉ mawˬ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu geh awˬ hpu chiˇ a ve law k'o hk'a dehꞈ hk'awꞈ shehˍ piˇ le. Hpu chiˇ la paˍ chaw maˇ yaꞈ taw law ceˇ k'oˆ ma maˇ awˬ ve le. Hpu chiˇ piˇ paˍ hpu ca hk'awꞈ k'o k'awꞈ yaꞈ taw ve ceˇ a lo. Heˇ maˇ heˆ naˍ tuˉ k'o maˇ suhˍ le. Ngaˬ k'o shu aꞈ chiˇ piˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh le. Le jeˬ kaꞈ maˇ g'a ca hk'awꞈ jaw naˉ. Htaiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ k'oˆ ma ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve, hpu ca haˍ jaˇ-oˬ k'oˆ k'oˆ ve ceˇ le, hpu ca haˍ jaˇ-oˬ, hpu chaw ca haˍ jaˇ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ le, hpu ca ve haˍ ve aꞈ kehˉ k'awꞈ cawˬ heꞈ ve chaw, hpu tsuhˇ piˇ leh le, ca hk'awꞈ ve chaw, hpu ca ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ haˍ ve law ceˇ k'oˆ ma. Le dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o, hpu mehꞈ hpehˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ. 2000 baˬ awˬ hk'oˆ awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui ka tiꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a te ve ceˇ le, hpu chiˇ hpu ngaˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, le liꞈ te leh awˬ meh hk'a dehꞈ bvuhꞈ leh shehˆ g'a htoˇ daꞈ ve ceˇ. Le nawˬ hui laꞈ htaˇ chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve law k'o, le ha lehˬ htaˇ k'o, hpu chiˇ la htaˇ k'o ha lehˬ ve naˉ le, tawˇ daꞈ jaˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpu k'awꞈ hk'awꞈ shehˍ yaˇ gaˬ laˇ k'o le, k'awꞈ diˇ keu la ve le. Te te k'o teˇ hpaˍ law k'o nyi ma maˇ htiˇ law k'o maˇ hk'awꞈ shehˍ laˇ la ve naˉ, maˇ hk'awꞈ shehˍ laˇ k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o maˇ heˆ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ te daꞈ kaꞈ haˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hpu chiˇ piˇ daꞈ ve law k'o 2000 baˬ awˬ hk'oˆ awˬ lawn k'o le, saˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te, shehˆ hk'a dehꞈ htoˆ ceˇ le, ลายเซ็น hk'a dehꞈ g'a se leh g'a te ve naˉ le. Oˇ hk'e htaˇ leh nawˬ ve laꞈ htaˇ cawˬ ve yoˬ le. Hpu chiˇ piˇ paˍ maˇ shehˍ laˇ ve law k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o maˇ heˆ hk'aˇ suh a yiˇ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ law k'o laꞈ htaˇ maˇ cawˬ law k'o a yiˇ te daꞈ kaꞈ haˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kanˉ te leh ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chaw paˉ-oˬ kaꞈ a tcuhˉ naˍ heꞈ le. Ngaˬ hui kanˉ te leh le ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ ve ประกันสังคม te a ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ 55 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o le, ngaˬ hui ประกันสังคม awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ tawˆ la a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ha pa ve hpu hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a tuˬ ve chi teˇ hpaˍ chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Shawˍ hpehꞈ ve le. Chaw mawˇ mawˇ la htaˇ g'a tuˬ ve hpu k'oˆ ve naˉ, เงินชราภาพ k'oˆ ve le, ประกันสังคม te a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ ha pa le le yawˇ neˇ hui paˇ awˬ, neˇ hui ve ha pa hpfuhˇ awˬ hk'aw lo 5% nuꞈ k'ai a ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 750 baꞈ hk'a gaˬ nuꞈ ve mehˍ le. 250 baꞈ taˍ leh 750 baꞈ hk'a gaˬ ประกันสังคม teˇ ha pa le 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 neˇ hui g'a taˍ ve ha pa hpfuhˇ awˬ hk'aw lo yawˇ nuꞈ tawˆ a ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui ประกันสังคม te laˬ leh le a shaꞈ 55 hk'awꞈ biˇ a laˇ leh kanˉ tawˆ la ve law k'o, le ประกันสังคม awˬ hk'aw lo เงินบำนาญ k'oˆ ve naˉ teˇ ha pa le le hpu g'a ve cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui เงินบำนาญ chi teˇ hpaˍ teˇ ha pa ve hk'aˬ hk'e ma g'a tuˬ ve chi teˇ hpaˍ le neˇ hui shawˍ nyi g'a ve ceˇ le. Chi teˇ hkui ประกันสังคม awˬ hk'aw lo yawˇ hui kaꞈ shawˍ nyi tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ chehˇ awˬ lawn le. Tawˇ pa haˉ k'o ngaˬ hui teˇ ha pa ve aꞈ naˉ le, 15,000 baꞈ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ hui a shaꞈ 55 hk'awꞈ maˇ heˆ kaꞈ 60 hk'awꞈ le kanˉ tawˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˇ hui ประกันสังคม awˬ hk'aw lo te a ve teˇ ha pa ve aꞈ hpu hk'aˬ ma k'awꞈ g'a tuˬ le k'oˆ k'o le, 15,000 baꞈ ve aꞈ shawˍ ve naˉ le, teˇ ha pa ve aꞈ ha pa hpfuhˇ 15,000 baꞈ ve aꞈ shawˍ ve awˬ hk'aw lo ประกันสังคม awˬ hk'aw lo neˇ hui mawˇ la htaˇ yehˇ caˇ tuˬ ve hpu teˇ ha pa ve aꞈ 4,125 baꞈ g'a ve ceˇ. Ngaˬ hui maˇ suh ceh ceh g'a ve ceˇ. Hk'e k'o ประกันสังคม awˬ hk'aw lo te a ve chaw teˇ hpaˍ le มาตรา 33 teˇ moˍ mehˍ le. ผู้ประกันตน maˇ heˆ mehˍ le, นายจ้าง cawˬ ve มาตรา 33 teˇ moˍ naˉ le nawˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le a shaꞈ ประกันสังคม te laˬ ve a shaꞈ 55 hk'awꞈ biˇ a laˇ ve law k'o le, ngaˬ hui เงินบำนาญ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ le. Kanˉ maˇ te k'o kanˉ tawˆ la k'o naˉ le, chi ha pa hpfuhˇ 15,000 ve aꞈ shawˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve aꞈ 4,125 baꞈ g'a ve ceˇ le. Ngaˬ hui เงินบำนาญ chi le neˇ hui ve ha pa hpfuhˇ awˬ hk'aw lo 27% kuiˬ hk'e g'a ve ceˇ le. Shawˍ a nyi le, tawˇ pa haˉ te k'o 30,000 g'a law k'o teˇ ha pa ve hiˉ hiˉ hpaˆ le. Oˇ maˇ maˇ neˬ le, ngaˬ hui mawˇ noꞈ k'ai ve teˇ ha pa ve teˇ hpaˍ law k'o 15,000, ha pa hpfuhˇ 15,000 gaˬ k'o 750 noꞈ ve k'oˆ ma, neˇ hui paˇ awˬ kaꞈ 750. Hk'e k'o neˇ hui kanˉ te chehˇ ve ปริมาณ geh awˬ kaꞈ 750 noꞈ ve hk'e k'o teˇ ha pa ve aꞈ 750 k'o 1,500 le ngaˬ hui ประกันสังคม awˬ hk'aw lo g'a keu chehˇ law. Yaꞈ hk'aˇ chaw naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ ve naˉ hk'e te mawˇ la htaˇ neˇ hui aꞈ chaw mawˇ hpu g'a caˇ k'ai tuˬ ve awˬ pon kaꞈ le hk'e k'o, chaw chi teˇ hkui ประกันสังคม yawˇ shawˍ maˍ laˇ ve naˉ มาตรา 33 teˇ mehˍ le. Shawˍ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ha pa hpfuhˇ 15,000 baꞈ ve aꞈ le teˇ ha pa ve awˬ haˍ maˇ heˆ, awˬ hiˉ 125 baꞈ hk'e g'a ve ceˇ le. Chaw ประกันสังคม มาตรา 33 awˬ hk'aw lo te a ve chaw teˇ hpaˍ mawˇ la htaˇ le hpu g'a ve le. 30% mehˆ g'a 50% piˇ laˇ cawˇ le, ha pa hpfuhˇ ve awˬ hk'aw lo 27% kuiˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le ประกันสังคม awˬ hk'aw lo yaˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ g'a ga hu laˇ ve k'oˆ ve naˉ, teˇ ha pa ve aꞈ 800 baꞈ g'a ve mehˍ. Taˍ paw la ve teˇ ha pa taˍ leh le yaˇ ehˉ a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a ve le. Neˇ hui yaˇ ประกันสังคม มาตรา 33, 39 te a ve le. Tawˇ pa haˉ awˬ pa awˬ e kaꞈ ประกันสังคม cawˬ ve teˇ law k'o, teˇ g'aˇ g'a leuˆ yuˬ ve le. Awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ teˇ geh maˇ g'a mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ ve aꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. ประกันสังคม มาตรา 33, 39 yaˇ g'a ga hu laˇ ve teˇ ha pa ve 800 baꞈ g'a ve yoˬ le. Chi kaꞈ ประกันสังคม awˬ hk'aw lo piˇ laˇ taˍ ve le yaˇ g'a ga hu ve สิทธิ์สวัสดิการ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, a loˬ ha pa hpfuhˇ tuˉ k'o chi ma ma g'a htaˇ e leh le mawˇ la htaˇ ประกันสังคม awˬ hk'aw lo hpu baꞈ g'a maˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve leh le chi k'ai le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve kaꞈ maˇ shu daꞈ taˍ law mehˍ le. ประกันสังคม chi kaꞈ yaꞈ hk'aˇ shuˍ ve leh yaˇ ehˉ g'a ga hu laˇ ve le teˇ ha pa ve aꞈ 800 baꞈ g'a ve naˉ le 800 baꞈ g'a ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ประกันสังคม awˬ hk'aw lo le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ le neˇ hui maˇ g'a shu k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ ceˇ k'oˆ ma le 800 baꞈ g'a ve le. Oˇ htaˇ law k'o 400 ve yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui 800 g'a awˬ lawn le. Hk'e k'o suhˍ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a heꞈ ve ceˇ. Suhˍ hk'awꞈ biˇ ve kaꞈ le teˇ ha pa ve aꞈ teˇ g'aˇ ve 850 baꞈ ceˇ. Hk'e te leh 10 hk'awꞈ biˇ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve 900 baꞈ ceˇ k'oˆ ma le ABC cawˬ ve law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le chi kaꞈ ngaˬ hui ประกันสังคม te a ve awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le teˇ law peuˬ teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ kaꞈ laiˉ yaꞈ tawˆ la ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ, เงินดิจิทัล le โครงการเงินดิจิทัล teˇ g'aˇ teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi k'oˆ kaꞈ po htoˇ k'oˍ cawehˇ naˍ meh teˇ tcuhˉ k'oꞈ e teˇ yaꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ suhˉ htaˇ k'o k'oˆ ve naˉ โทรศัพท์มือถือ vuiˬ g'a ve k'oˆ leh le, aˬ ma te le k'o โทรศัพท์มือถือ chi kaꞈ hpu ca tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve k'o naˉ le, hpu ca g'a tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh peuˬ laˇ htaˇ k'o โทรศัพท์มือถือ kaꞈ vuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ leh le, sa taˇ tawˆ la ve cawehˇ bvuhˬ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ ve naˉ le, เงินดิจิทัล teˇ g'aˇ teˇ meunˍ baꞈ ve chi g'a law k'o โทรศัพท์มือถือ vuiˬ a hk'e dawˇ ve ngaˬ kaꞈ ngaˬ yaˇ vuiˬ piˇ a dawˇ chehˇ a ve k'oˆ ma ngaˬ yaˇ โทรศัพท์ maˇ daꞈ leh le, oˇ hk'e dawˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi aˉ nyi sa taˇ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ le, โทรศัพท์มือถือ chi teˇ hpaˍ chaw le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpu caw tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ law ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve le เครื่องใช้ไฟฟ้า leh โทรศัพท์มือถือ chi teˇ hpaˍ เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ hk'aw lo pa yehˇ maˇ g'a k'oˆ leh le, aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o นายกรัฐมนตรี k'oˆ ve naˉ โทรศัพท์มือถือ chi teˇ hpaˍ chaw le shu mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la ve mawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o hpu chaw neˇ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw maˇ caw ceˇ, shu mvuhˇ miˬ awˬ k'awꞈ tawˆ e ve ceˇ le. Yawˇ hui dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aˇ lonˉ chaw le โครงการดิจิทัลวอลเล็ต hpu teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ ve chi lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ yaˇ hpu caw pa yehˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon le mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpu caw k'ai maˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw โทรศัพท์มือถือ maˇ k'oˆ le, aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ g'a ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ awˬ ve awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ yuˬ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le โครงการ chi awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ g'a hehˉ tehꞈ k'oˆ leh, chi teˇ hkui sa taˇ k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ma, poˬ htoˇ poˬ htoˇ teˇ hkui k'o teˇ yaꞈ le hk'a dehꞈ jeˬ daꞈ leh, awˬ hk'aˇ teˇ hk'aiˇ tiˉ te g'a htaˇ leh hto laˇ ve maˇ heˆ le. Cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'o kaꞈ teˇ ciˉ k'o teˇ yaꞈ le a shu hkawˇ na tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ, 24 nyi suhˍ ha pa htaˇ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ law naˆ mehˍ le. Ngaˬ hui เงินโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chaw g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. Hk'e k'o aˉ nyi yaꞈ nyi kaꞈ le mvuhˇ awˬ รัฐสภา awˬ hk'aw lo hpu งบประมาณ le hk'aˬ hk'e yuˬ laˬ leh hk'aˬ hk'e te yehˇ k'ai tuˬ ve, chi ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ jeˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh hpu teˇ hpaˍ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ teh-a ve, teh-a ve a k'awꞈ yuˬ yawˇ ve ceˇ k'oˆ ma awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ maˇ ลงทะเบียน ve law k'o le maˇ g'a naˉ le โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ le. Heuˆ gaˇ ve yehˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, hk'e k'o chi teˇ ha pa 24 nyi htaˇ le awˬ lawn teˇ hpaˍ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la leh yehˇ-a k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ meh g'a keu ve ceˇ le. Awˬ meh maˇ keu k'o maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o dawˇ law-a ve chaw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ 50 laꞈ g'aˇ g'a tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi naˉ le 50 laꞈ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu-a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o le maˇ ha lehˬ ve htaꞈ pa taw maˇ ลงทะเบียน ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi mvuhˇ awˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล le รัฐสภา awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo งบประมาณ chi teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yuˬ yawˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo hpu hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ yuˬ tuˬ le k'oˆ leh le chi ve awˬ lawn kaꞈ g'aˇ hteꞈ jeˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o ธนาคาร ธ.ก.ส. kaꞈ yuˬ-a k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi mvuhˇmiˬ yaˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ jaˇ leh le laiˉ ceuˬ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ-a leh maˇ k'awꞈ yuˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve hpu งบประมาณ le hpu diˍ บัตเจ็ต teh-a ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ leh yehˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ-a ve law. Le hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ lawn ความชัดเจน k'oˆ ve naˉ chi teˇ ha pa 24 nyi law k'o tawˆ la tuˬ yoˬ. Le hk'aˬ htaˆ ลงทะเบียน tuˬ ve le hk'e te leh โทรศัพท์มือถือ vuiˬ g'a tuˬ laˇ maˇ vuiˬ g'a tuˬ laˇ le aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ g'a tuˬ laˇ maˇ vuiˬ g'a tuˬ laˇ le hk'a peu-eˬ kaꞈ le 24 nyi htaˇ นายกรัฐมนตรี นายกเศรษฐา yawˇ tawˆ la leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hto tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o law na ve ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le กระทรวงการคลัง hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ รัฐมนตรี k'awꞈ k'oˆ ve aˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ นายกรัฐมนตรี a hkawnˍ maˇ k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve naˉ le โทรศัพท์มือถือ vuiˬ tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o chi ve kaꞈ sa taˇ tawˆ la ve toˉ k'o โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ maˇ vuiˬ g'a maˇ pa g'a tehꞈ k'oˆ leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ hto laˇ ve le. Ngaˬ hui miˬ yaˇ k'oˆ ve oˉ k'oˍ na jaˇ ceˇ, รัฐบาล k'oˆ teˇ hkui teˇ yaꞈ k'oˆ ve yaˇ ehˉ k'aˉ lu mawˇ hawˇ ve hk'e yoˬ ceˇ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o oˇ hk'e kaꞈ dawˇ k'ai la puiˉ-a le awˬ lawn k'o, yaꞈ suhˉ htaˇ k'o-e vuiˬ hpehꞈ-aw ceˇ, teˇ hkui k'o-e maˇ vuiˬ hpehꞈ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ 24 nyi htaˇ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ law na ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le โครงการ chi awˬ hk'aw lo le yehˇ-a k'oˆ ve law k'o awˬ meh g'a keu ve ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ taˍ htaˇ law k'o maˇ g'a keu k'oˆ leh k'oˆ ve k'oˆ ma a lo tawˇ hkawˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yaꞈ le piˍ pa puiˉ jaˇ mvuhˇ haw meuˆ ve awˬ hk'aˇ pa ve aꞈ kehˉ kaꞈ le chaw yaˇ tawˇ hkawˇ chi piˍ pa puiˉ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ve sa taˇ ngaˬ hui g'a law na ve yoˬ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh lo laˬ ve sa taˇ g'a law na ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui คุณสมบัติ chehˇ nyi ve k'oˆ ve link teˇ hpaˍ naˉ le นายก awˬ ha te leh โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve le nawˬ hui g'a hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve คุณสมบัติ chehˇ nyi hpehꞈ ve k'oˆ leh link teˇ hpaˍ feu laˇ law k'o, ta nyiˉ kuiˬ ceˇ. Oˇ ve lehˬ le แก๊งมิจฉาชีพ maˇ heˆ kaꞈ le แก๊ง call center awˬ moˍ nawˬ hui geh awˬ heˍ lehꞈ heˍ caˇ tuˬ awˬ pon le yawˇ hui awˬ hk'aˇ caw laˬ chehˇ ve ceˇ. Le hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ chi teˇ hkui le haˉ ลงทะเบียน la k'oˆ leh le link teˇ hpaˍ feu laˇ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi กระทรวงการคลัง hpawˇ ve รัฐมนตรี kaꞈ tawˆ la leh k'awꞈ k'oˆ ve naˉ le chi teˇ hkui yawˇ hui link teˇ yaiˬ kaꞈ maˇ feu heꞈ ceˇ. Le ลงทะเบียน tuˬ ve hk'aˬ teˇ nyi ลงทะเบียน tuˬ ve kaꞈ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ paoˇ heꞈ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ Messenger hpawˇ le ข้อความ hpawˇ laˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ k'oˆ le Line hpawˇ link teˇ hpaˍ chi hk'e ca feu laˬ k'o ta nyiˉ keu mehˍ le. Chi lehˬ heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ nawˬ hui geh awˬ hpu heˍ caˇ te leh yawˇ hui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ caw laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ link teˇ hpaˍ feu laˬ ve a nyiˉ keu piˇ a leh le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu cawˬ ve heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ hk'awˇ k'ai leh shu ve kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Laiˉ muiˬ laˬ hpfuhˇ hk'e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ shu ve law ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o chi teˇ hkui teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ เทคโนโลยี teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ chaw kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ma hk'aˬ ve awˬ tehˬ naˍ hk'aˬ ve awˬ pawˆ awˬ kehˉ kaꞈ fuiˍ kaꞈ maˇ g'a la yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ระบบ AI k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ hkawˇ hk'e le โทรศัพท์ te laˬ leh ngaˬ ve awˬ hkawˇ hk'e le le, oˇ hk'e kaꞈ k'awꞈ te laˬ puiˉ ve ceˇ maˇ heˆ heˆ ve naˉ heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ le. Hk'e k'o yawˇ ระบบ AI k'oˆ ve, neˇ hui ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui yuˬ leh te g'a ve ceˇ k'oˆ ma poˬ htoˇ kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ le. Heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ k'o uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ awˬ lawn mehˍ. Hk'e k'o mehˆ hpfuhˇ awˬ ha kaꞈ k'awꞈ te g'a ve ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ระบบ AI chi le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw yaˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ awˬ ta chaw yaˇ kanˉ te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ระบบ AI chi teˇ hpaˍ le te tawˆ la leh chaw yaˇ kanˉ te ve awˬ ta ระบบ AI yehˇ leh te ve kaꞈ tawˆ la g'a chehˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ. Poˬ htoˇ teˇ nyi k'o ngaˬ hui chaw yaˇ kanˉ ce peuˬ yoˬ-e le. เทคโนโลยี awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi ma ma hk'e te tawˆ tawˆ la ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ระบบ AI yehˇ leh chaw awˬ ha hk'e le te mui-a leh le TV hk'aw liꞈ sa taˇ paoˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui te g'a chehˇ awˬ ceˇ mehˍ. Le aˉ hk'aw kanˉ te ve le หุ่นยนต์ naˉ le chaw hk'e le awˬ hoꞈ awˬ ha te leh aˉ hk'aw kanˉ te tcuh tuˬ ve hkeh tsuhˇ g'a ve laiˉ ceuˬ kaꞈ te g'a awˬ lawn ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te le awˬ lawn k'o neˇ hui chaw yaˇ awˬ ta kanˉ te k'ai tuˬ ve caꞈ hkui teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ le. Teˇ nyi law k'o ngaˬ hui chaw yaˇ kanˉ maˇ te caˇ k'o bawˬ-e k'o le hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ kanˉ maˇ te puiˉ puiˉ-e k'ai la naˍ maˇ shawˍ le. Bawˬ hk'oˆ bawˬ naˉ shaˍ leuˉ leh kanˉ maˇ k'awꞈ te-a k'o uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ k'awꞈ luˬ-e naˍ maˇ shawˍ le. Chaw yaˇ chi kaꞈ uˉ nawꞈ nehˆ chi kaꞈ maˇ yehˇ chehˇ k'o uˉ nawꞈ nehˆ chi kaꞈ luˬ-e ve ceˇ k'oˆ ma ngaˬ hui aˉ htiꞈ aˉ htaw hk'a shuˍ le. Aˉ htiꞈ aˉ htaw chi maˇ yehˇ puiˉ-a k'o maˇ yehˇ piˇ-a k'o maˇ tcuhˆ puiˉ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ taˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ aˉ htiꞈ aˉ htaw chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˇ chehˇ ve law k'o tcuhˆ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui maˇ tawˇ g'a puiˉ ve leuˇ-e puiˉ ve Alzheimer k'oˆ ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ a shaꞈ maˇ maˇ heˍ ve chaw kaꞈ le Alzheimer hpehꞈ ve ceˇ chaw mawˇ tiˉ le leuˇ-e puiˉ ve a naˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ law mehˍ. Yaˇ nehˬ yaˇ nyu awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ awˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ chaw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ yehˇ gaˇ maˇ tawˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw a naˍ a naˍ a naˍ teˇ hpehꞈ leh le awˬ leh meuˇ law k'o naˆ tsuhˇ kaꞈ awˬ awˬ ta g'a caˇ la yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'o naˆ tsuhˇ dawˬ ve teˇ nyi ve a le teˇ kaˆ teˇ kaˆ yoˬ le. Naˆ tsuhˇ htuˉ peuˬ kaꞈ awˬ htuˉ awˬ htuˉ peuˬ te leh dawˬ ve le. Awˬ caˇ ve hk'e le awˬ htuˉ peuˬ le naˆ tsuhˇ teˇ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ yuˬ tawˆ leh caˇ caˇ k'o hk'e te chehˇ a ve htaꞈ pa taw caˇ maˇ jaˇ leh a naˍ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ ve awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ ceˇ, เบาหวาน a naˍ ceˇ, nyi ma suhˍ a naˍ ceˇ le. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ le shaˍ bawˬ k'o shaˍ hpehꞈ maˇ law mehˍ le a naˍ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to naˇ naˇ te g'a ve law k'o awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ leh kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ te g'a ve hk'e le hk'a dehꞈ te cawˇ lawˬ le. Chaw mawˇ kaꞈ zuhꞈ zuhꞈ leh caˇ caˇ leh zuhꞈ zuhꞈ ve teˇ te kaꞈ maˇ daꞈ law le. Chaw mawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ tuˇ le aˉ hk'aw kanˉ tcuhˉ tcuhˉ te g'a aˉ k'aꞈ aˉ tcuh kanˉ te g'a k'o kaꞈ le daꞈ jaˇ shaˍ leuˉ leh kaꞈ hko ehˉ teˇ hpaˍ te g'a ve law k'o nyi ma kaꞈ shaˍ la k'o uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la k'o le awˬ to kaꞈ k'awꞈ chehˇ sha puiˉ la ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ chaw kaꞈ bawˬ leh a naˍ kaꞈ peh a law le caˇ kaꞈ caˇ caˇ tuˬ kaꞈ peh ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e caˇ Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, caˇ poˬ caˇ leuˉ law k'o venˇbaˆ ceˇ le. Caˇ poˬ caˇ leuˉ law k'o a naˍ hpiˇ hpfuhˇ k'ai la ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ la le, 655 g'aˇ taˆ la law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mehˍ jaˇ heˆ ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh Facebook fan page hpawˇ 1500 g'aˇ hpaˆ taˆ la law le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ Facebook hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Hk'e k'o YouTube hpawˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve a tcuhˉ nyi haꞈ le. Awˬ viˉ ma na faˆ kaꞈ le awˬ nyi paˍ Noˉ hpa do kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ ehˍ zuhꞈ mehˍ jaˇ heˆ ceˇ. Laˇ huˍ le caꞈ k'aw maˇ riˆ le. Na cuˉ kaꞈ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Em kaꞈ le lehˆ jaˇ. Viˇ viˇ kaꞈ le, Cha Kan kaꞈ le na miˇ lawˇ sa htaˇ viˇ miˇ niˇ วันเสาร์วันนี้ DHV kaꞈ jiˉ miˬ pa kaꞈ le na mvuhˇ kaꞈ hoˆ paˍ hawˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ nyi taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ le ri ri kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍraˇ hpu seˍ awˬ viˉ ma na tehˉ awˬ viˉ paˍ caꞈ mvuhˇ sai tai tai caꞈ heh ta van le dawˇ hk'am caꞈ siˍ Saˍtaˍ Laˇ huˍ le hpu seˍ teˇ g'aˇ le le YouTube hpawˇ kaꞈ toˉ awˬ ha feu laˇ ve comment laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh Facebook fan page hpawˇ le a pa caꞈ luˉ k'oˆ leh le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ haw ve 100 degree gaˬ ve ceˇ hoˬ. San Francisco hpawˇ haw jaˇ law mehˍ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ maˬ ve teˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ lehˬ cawˬ le yaꞈ puiˉ haˉ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ toˉ awˬ ha feu laˇ laꞈ naw peuˬ feu laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pehꞈ ehˉ kaꞈ feu laˇ maˇ jaˇ, a pehꞈ hu loˍ k'oˆ le naˍ maˇ suh le. Laꞈ naw peuˬ kaꞈ toˉ awˬ ha suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve le feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˉ cha k'oˆ leh สวัสดีค่ะ ceˇ. Awˬ nyi ma naˉ hk'am k'oˆ leh saˍ laꞈ ma oˬ, ngaˬ kaꞈ baiˉ saˍ laꞈ ma oˬ, ngaˬ kaꞈ baiˉ vaˇ cawˬ ve, hk'e k'oˆ leh, baoˍ vaˇ cawˬ ve ceˇ awˬ, baoˍ vaˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Le cawˇ lawꞈ cawˇ lehꞈ caˆ le chawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a ciˍ ka ve le baoˍ vaˇ naˍ chi kaꞈ. Kaꞈ toˉ awˬ ha le pa tehˉ ehˉ piˇ laˇ kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ te hkeuꞈ jaˇ leh, mawˇ pfuhˇ heh leh, cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o le hpeh yaw bawˆ sehˉ tuˬ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ le. Awˬ caˇ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ hkui tcuhˉ k'o naˍ le, chaw k'awꞈ taˍ hehˉ hkui hehˉ beuꞈ teˇ naˍ kaꞈ bawˆ sehˉ leh yeꞈ piˇ a k'o hkehˇ a law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ naˍ chehˇ gawˬ chehˇ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, caˇ daꞈ leh saˍ laˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh uˉ hpu hpeuˆ hk'e uˉ k'oˍ naˍ ไมเกรน hpehꞈ ve le chi teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, ยาดมสมุนไพร cawˬ ve yoˬ le, saˍ laˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ yaꞈ loˍ k'o teˇ yaꞈ hto laˇ le, naˍ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˆ tsuhˇ loˍ ve le, yaꞈ hk'aˇ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chaw law k'o maˇ loˍ le, nawˬ hui awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ chehˇ haꞈ ve chehˇ sha puiˉ ve, naˍ ve gawˬ ve chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ ve k'o a shu kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ. Awˬ lawn k'o tuꞈ hkanˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, naˍ laˇ k'o hkehˇ la tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw uˉ k'oˍ naˍ uˉ k'oˍ diˆ naˍ uˉ hpu hpeuˆ hk'e ve uˉ k'oˍ meuˍ kaˇ bvuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, ยาดมสมุนไพร cawˬ mehˍ. Awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve kaꞈ taˇ leuˉ le, saˍ maˇ miˬ te le, maˇ kaꞈ luˇ miˬ te cawꞈ naˍ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ awˬ mawˇ pfuhˇ heh jaˇ awˬ caˇ awˬ ma naˍ kaꞈ le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ ve haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaꞈ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. A loˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ a ve teˇ naˍ liꞈ tawˇ yaw ve hk'awꞈ hk'aw kaꞈ le, awˬ g'aˇ peuˬ g'a paˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le, suhˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ G'uiˬsha awˬ